o'r Wynebwn Pendyrus a Stewart Roberts yr arweinydd bellach. Y nesaf, darn sydd wedi cael ei ganu gan go'r Wynebwn a Chymysg, ond y gyflwynwyd yn gyntaf gan Mansel Thomas i go'r Pendyrus, Cennin Aur. Seinio'r Utgorn hyfryd Cennin Aur, Mansel Thomas. Darn gwych i agor neu gloi'r rhaglen meddai a Wyn Humphreys am y darn prawf. Mae Stewart Roberts wedi dewis yn drydydd o 4 can yn ei raglen.
Unwaith eto'r dorf wrth I bod Côr Meibion Pendyrus. Record unigryw gan Pendyrus gyda llawer unig o'r o Gymru sydd wedi canu yn y Tŷ Gwyn yn Washington, oedd hynny yn 1984, ag yn y Kremlin yn Rwsia, hynny yn 1979. Maen nhw'n mynd I orffen yn fywiog yn fachog gyda threfniant Mervyn Burtch, Hela'r sgfarnog.